Para nabi dan rasul tugasnya menyampaikan, bukan mengubah hati orang. Bukan memaksa hati orang untuk menerimanya. Ianya adalah satu tugasan menyampaikan. Allah bagi hidayah kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana Allah berkehendak maka dia akan terima, bila mana tidak maka tidak akan sesiapa boleh menerima hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Kamu tidak akan boleh beri hidayah kepada siapa saja kamu suka, tapi Allah boleh bagi hidayah kepada siapa yang disukai. Kalau begitu, apa tugasan kita ketika berdakwah dengan orang lain? Berdakwah, satu, dengan memandang orang itu dengan belas kasihan untuk disampaikan penawar, diberikan obat. Yang kedua, saat kita di rumah, doa, ya Allah, buka hati orang itu supaya boleh terima, supaya dapat hidayah, supaya dia boleh kembali kepada pangkal yang benar. Tapi kalau sudah sikapnya kepada orang yang tidak menerima kita punya dakwah, nanti di hari kiamat duduk sana dengan Abu Jahal. Nanti di hari kiamat rasakan berteman dengan Abu Lahab. Jangan begitu. Nah, ini dia sudah menjadi hakim di akhirat. Bukan kita menghukum orang itu masuk neraka, masuk surga. Ya, hari ini kita bagi tahu kepada dia tak mau terima. Esok orang lain bagi tahu kepada dia mau terima. Hari ini kita dalam keadaan baik. Esok kalau ada fitnah apa-apa berlaku kita termasuk orang tak baik. Siapa yang boleh ukur kita dengan orang lain? Hari ini kita dalam berbuat taat, kita melihat orang sana berbuat maksiat. Boleh kita kata kita lebih baik daripada mereka? Tak. Kalau esok dia dapat hidayah pergi umrah wala pergi ke Madinah, dapat husnul khatimah. Kita tak tahu. Dan dengan demikian, jangan memandang orang bermaksiat lebih hina berbandingkan kepada kita, karena yang menentukan adalah penghujungnya. Kalau penghujung kita husnul khatimah, penghujung dia su'ul khatimah, kita lebih baik. Sebab penghujungnya menentukan, bukan saat kita masih sekarang dalam keadaan hidup. Faham dong? Dahulu ada Laki Bani Israel. Laki Bani Israel ini orang yang nakal daripada Bani Israel. Banyak berbuat maksiat, banyak berbuat dosa. Jumpa dengan orang yang saleh, orang yang ahli ibadah. Katanya, aku ini banyak berbuat dosa, aku ini nak tahu jalan yang benar. Orang yang ahli ibadah ni tengok kepada orang yang laki tadi ni, orang yang apa namanya banyak, bukan laki, dia orang nakal, maksudnya banyak berbuat salah dan juga maksiat. Jadi orang yang ibadah tadi tengok kepada orang bermaksiat macam jijik. Ayo sana, pergi kamu, sana. Dilihat kotor, dilihat macam najis, dipandang dengan pandangan istifzaz, yakni dipandang dengan pandangan hina, meremehkan. Kepada siapa? Kepada orang yang bermaksiat tetapi ingin kembali kepada pangkal yang benar. Ketika dihalau seperti itu, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan wahyu kepada nabi yang diutus oleh Allah pada zaman itu, katanya bagi tahu kepada dua orang itu. Yang nakal itu, yang ingin bertaubat, dihapuskan dosanya oleh Allah, semua habis, kosong. Sebab kesungguhannya ingin bertaubat datang kepada orang minta petunjuk walaupun tak dilayan. Orang yang dia ahli ibadah tadi, kata Allah, bagi tahu kepada Nabi, bagi tahu kepada dia, dia pun amalnya sudah kosong juga. Amal baiknya dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi kosong. Maka antara orang yang nakal tadi dan orang yang beribadah tadi sama-sama kosong. Kata Allah, mulakan mereka berdua untuk beramal baik lagi. Yang berdosa diampunkan karena kesungguhannya bertaubat, yang beramal tadi karena sombongnya dengan orang yang berdosa, digugurkan amal perbuatannya sehingga darjatnya di sisi Allah sama. Apa sebabnya? Menghina, merendahkan, memperlekehkan kepada orang bermaksiat, melihat dirinya lebih baik daripada mereka. Ya, saat ini mungkin ya, tapi yang menentukan adalah penghujung. Dengan demikian, melihat kepada orang bermaksiat, pandangan kasihan, pandangan supaya Allah memberikan hidayah kepada dia. Faham, Tom?